Yog tus tuaj sab nraud. Ob, nres. Tuaj sab pem na. Tsis tso tos lawm. Tuaj na. Tej tus tau sib mas tsis kam mus, ho tus tau nyab mas yeej xav tso li os. Tsis tau tau, tsis tau tau. Tsib tiam tod mas, tsib tiam tod mas. Tsib tiam, tsib tiam, tsib tiam. No peb yim los tsis muaj ntau tub feem ib lub tsev feem ib rab. Rov tav xwb ntag. Ho muab hem ib ko no. Yog no peb mam ua kom mas tiv li los npau taws lawm mas. Tab npau taws mas mas. Koj tsis koj tus cuab yeej zoo na. Hais yeej yeej xwb. Tsis tau, koj txhob ua dej dej li. Koj tab tom koj loj dhau. Raug kiag pob zeb. Yawg, ceeb faj yawg, yawg. Tus kub twb lawm tib thaum. Lawm tshaj hauv. Mas mas yoog yoog yawg. Mas mas sim sim yoog yoog nws thiaj. Tsis tau mas neb ob leeg ib leeg tuaj sab thiaj nws thiaj, neb ob leeg ib leeg tuaj sab thiaj tsis paub nraim os. Ib tug tuaj ntawm na, ib tug tuaj ntawm na kom nws. Pob zeb nyob ko. Tsis nqa pob zeb ko vwm. Ntawm tus tswv ko na. Koj xav teb lawv ntawm tus tswv ko. Tsab tau tsis ntse. Muab tsuav pob zeb os. Rov roob taug ntawd pliag ntag. Ob leeg ob leeg ib leeg tuaj ib sab kom nws tsis paub nraim na. Mus kiag mas Laj Txiv. Laj Txiv. Txav zog ti nkaus ntag ho. Ntshai. Koj tseem hnav lub tsho dawb. Peb twm ntxhov quav. Tau lwm tsis yooj yim os. Yuav ua thawj riag xwb ntag. Mas mas ceev faj ceev faj. Ua twb npeev ua ntej hauv koj ntsis. Neb ceev faj neb txog sab hauv qab. Mas mas txhob nrawm siab ceev. Npeev teev npeev teev. Txhob siab ceev mas mas. Ceev faj txog sab hauv. Mas mas npeev teev, npeev teev os. Koj lam tau lam ua mas nws tsis tau. Npeev teev npeev teev. Tsom ntxuv yuav xav tev. Npeev teev npeev teev. Laj Txiv, txav ti nkaus. Txhob yam ceev mas mas npeev teev. Kav tsij kav tsij kav tsij. Sab. Sab sab. Sab. Sab mas sab. Sab mas. Sab. Sab. Khiav li khiav li khiav li. Saib tias. Tsum xwb. Ok tub. Ok os.